Delivery bo ganai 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 phai tongo, belai no wanaui tongo. Aboni bagwi no tension. Guys, iko tini ang nahamani yang khaliya, bahai wngkha. Swkang chumara naithoka, mora naithoka, kisa comment, kisa comment khai sala dolo. Tabuk hinkhe chwng basi soro mai chalainai. Ke tabuk hinkhe mai phulainai. Hi guys, jotono no dupor kaham. Guys, ang nokno kisa mwsai phunukgano tabuk. Masing jora o hor tonglai tongo, mui songlai tei. Tabuk hinkhe naidi, ang bari o phai sokpaijak. Test khainai le thok kha. Ani bwsai chwng khe rubber thumbui phaikha, naidi iko takle nalai tongo borok mwnai bai kwnai. Hi guys, jotono no dupor kaham. Tabuk hwnkhe 1ta baji tongo, hinkhe ang kisa ani bari o phaikha. Tini belai kheno satung tungnani lekha. Pura 12ta 1ta o se, sorry, tabuk no ta satung nukjago. Hinkhe satung nukjana onek lekha. Hinkhe tabuk hinkhe ang bari o kisa phaimani, ani doniya rok bahai wngkha hinwi naina phaimani ta. Norok phunuknai. Belai kheno satung tungwi tongnai talka rogo. Hinkhe naitongni, hinkhe ang ani bari o thangwi tongo. Yong khai bari o tugui tongo. He kor bulai bwtwi khai tongkha. Bulai bwtwi tor tongkha kaisa. Iko. Ani bwsai rubber thum tongo, rubber bak. Guys, norok o je bubar kormo kormo, omono tamno hwn? Omono hwno osundui. Norok omo chajak kisa comment khai sala. Bui khe chao, ang khe waisa phano chainai chakya. Osundui hino ta bui khai. Omo chama belai no kaham, hai phano ang khe chajakya ta waisa phano. Tabuk hinkhe naidi, ang bari o phai sokpaijak. Yang mulai bari, hinkhe ang o jaga kisa berainai kha ta saichung hinkhe. Ani bwsai hinkhe rubber thumna thangkha, hinkhe mwnai bo phaijak, mwnai no khwna tunui sinai. Phungo mai chabai thangkha ta. Khe tabuk hinkhe ang haino berai tong tokta. Tei tamo khai tongna ba. Hinkhe yang delivery bo ganai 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 phai tongo, belai no wanaui tongo. Aboni bagwi no tension. Baksa baksa ano swngo bai nini delivery date buphuru, buphuru, buphuru hinwi. Ganai tongkha. Aswk khulogwi saliya. Ganai tongkha, iko masono kwlaio. Hinkhe tabuk hinkhe ang duporni to chwng 11ta o se mai chao do. Hinkhe borok 12ta 11 o rubber thumna thaka. Hinkhe aboni bagwino dipor mai cha chajak chajakya saimanya. Abono kisa tam sana kunsi kwrwijakha ang, mane tamjani sorirok bo kisa misa aram nangya hai wng tongo, hinkhe ba ang tabuk haino kisa bari o gorok tongkha ta. Yang naidi, yang khe satung tungjak. Yong khai kor chukui tong bari o. Yang mulai rok tong. Mulai aswk ha samliya taklai. Tabuk hinkhe naidi mwnai bai ani bwsai hinkhe rubber thumbui yakoni phaikha ta hinkhe borok tabuk achugwi lena lai tongo. Hinkhe yango barini phaiwi phaipaikha ta. Bari saichung selo hwnwi yong bo tugui tongo hinkhe ba yang mwnai song lena lai tongo. Nang yang mangso, chini mangso hor bai salta sulai ya je. Fresh fresh man nang yang bawa hana 300 kg. Kosom kosom bukhum kolok kolok abte. Masing jora o hor tonglai tongo, mui songlai tei. Yang khe pasan nang jagi ko. Boiram tubi tubi. Yak ti khaje de de. Ti khaje baba. Yak ba kisa tungri bai gari. Tabuk khe horni banta mai chalaina tongo, ani khe bai kwnwi ani bwsai khe chai paikha agino. Test khainai le thothoka. Thogo bwle? Thom nangkha. Tabuk hwnkhe thangsinai. Sabo thana nang de. Ang thaiya. Dalang kha biyang bai chakar ai bigi kai tongwi khe. Kuchugo kana pho. Sabo nini khwnai rasu sika. Aswk da rasu si. Bullet bai de. Thangsinai dalang nwng. Tata. Tata khaye. Tata. Bye bye. Tabuk hwnkhe satungo haino tong tongjao. Yang mwnai bo thanani bagwi ready wngjak. Oi, biyang thaka o chwla khai. Jekhini kini thanga phlek phlek. Ang nogo thangsinai tini. Ha? Tabuk hwnkhe thana nai tongo. Nai dalang khai rwthar tongo. Bini pino thana bagwi. Satung oro kisa ma bwthak sida. Lama o Plasio bazar ta bwthak di direct live phaidi. Bwthagwi aro ring pongsong rok bai malai tongnai. Tata! Saiman je khar mai se Maggi paiya thangko. Tata. Thangkha. Hi guys. Tabuk hwnkhe mwnai bo thang paikha, hwnkhe ang khe basi soro haino berai tong phaikha, ani bwsai bo tuna thangjak hwnkhe sokpaino, taisa kaini sokpaino 12ta rogono. Hwnkhe abono tabuk mwnai bo thang ang khe khasiching wngwi tongkha, hwnkhe bo phaimani thanai sombaro phaio, hwnkhe o sombaro thaka ta, sapta kaisa ni upor kha ta. Hwnkhe ma bo sai tongkha rohor sidi school rok bo gap wngwi tongkha hinwi sa wngkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe kwi thaka hwnkhe sinogo bo tei aswk borok kwrwi hwnkhe ba kwi thaka hwnkhe ma phaina nangnai hai diba. Hwnkhe ani bo yang gana gana wng phaio hwnkhe ang o kam rok aswk kunu khaimaya wngwi phaikha hwnkhe aboni bagwino. O maso no kwlaiwi tongo ang bo hwnkhe ba. Abono hwnkhe jotono no dibor no wng tongkha, biko 12ta baji tongkha hwnkhe ba. Jotono dibor kaham hai naithok waisa. Hwnkhe phungni mai chama se chwng tini 10ta 11ta rok baji thaka hwnkhe borok mai chabai sracha tongkhaino mwnai no tuna thaka ta ani bwsai. Ani para hwnkhe to norok saimana baksa baksa thwngo bai nini para borok hwnkhe ang achai phaimani para hwnkhe Tulasikok, Tulasikor para, mane Tulasikok area ni ta hwnkhe para hwnkhe to ah jaga ni area o no. Hwnkhe hai phano tabuk hwnkhe tini Tulasikor bo bazar bwla hwnkhe ba bazar ba hwnkhe tuni thaka direct nok pusno tuni nai pho. Hwnkhe ang khai to nogo sele choka hwnkhe basi song nuka o berai tongphaio. Bongor bo tini kisa misa wngkha tam hinwi sanani. Borok phaijak, hwnkhe aboni bagwi borok ayang achukjak, hwnkhe ang khe o jaga achukjak ta nuka o haino achuk tongkha ta. Hwnkhe nai tongdi, kwrwngwi tongdi tini ani video bai. Jodi chajak kha hwnkhe like, share, comment, subscribe khai di je kwtal nai tongnai rok hwnkhe. Jodi no ano content no nok chajakya wngwi tongkha hwnkhe ano sadi ani bo jaga mistake, bo jaga chaya ano kisa sadi norok comment ni through twi. Hwnkhe abono joto borok to perfect wngwi maya hai diba aboni bagwi no hwnkhe. Take care. Tamo tei colour rok sokpai tong phaikhe. Sido. Ang tei colour da di ba. Khulok nai di kumo colour. Nai ni phone se Nang khulok nai kena ba? Guys, iko tini ang nahamani. Mo hwnkhe ang colour ya do, amo se kosom se phai sopaikha. Tamoni hwnkhe ang khe kwkhwrang colour rima se tei sopai, haiphano nai naigwna, mwchangya hwnkhe return khainai, mwchangkha hwnkhe return khai. Khe tei kaisa hwnkhe return khailiya, mo bai ba aswk mwchangya, lengya, haiphano ri bo kaham bwla. Mo colour phano kunu wngya, hwnkhe aboni bagwi return khailiya. Bahai wngkha swkang chumara naithokkha, mora naithokkha, kisa comment o kisa comment khai sala dolok. Hwnkhe bye bye. Dolok. Wan mosdeng khai tongo, wan mosdeng. Yang khai ko, oro dhoniya, piyaj, oro ko moso bai haching gura. Tamono bwtwi kwran khai wngkha o yakonwi saponai ta, hwnkhe mai chanai. Mwnai to thangpaikha tini, hwnkhe ba bini ani bwsai bono tonwi yakon bai o han duisani paito, bo mai chanani mui thokjaya, mulai chaya, mulai ba kwran song hwnkhe ba. Moideng khaijak na ang khe painai, painai wngkha tabuk moideng khai tongo. Khe dolok ano paithak jora logi rinai tongmani bagwi belai belai kheno hambai. Hwnkhe next video o norok bai malainai, hwnkhe tini video ang oro ma mwthakha tei video kwrwikha, ani somoi se kwrwikha.